Ko Taranaki te maunga. Ngāruahinerangi te iwi. Ko Ngāti Tū te hapu. Ko Aotea te waka. Ko Turi Tangata kai runga me Rongorongo te wahi. Tihei mauri ora. A tipu ake au i konei, i roto i Ngāti Tū, Ā, miraka, miraka kau ngā mahi. Nā, ka tīmata taku haere ki ngā rohe o ētahi ki te ako, ā rātou tikanga kia mōhio ai, kia tika ai te takoto i ngā kōrero. Ka haere rātou ki te mahi, nā, i roto i, i Manawatū, te ohipera i reira. Nā, mahi au i reira. Ka kitea e wāhanga ko Huaitea ki a tātou, hauora Māori. Ā, ki tā pai tēnei mahi mōku. Nā, e 30 ngā tau au e mahi ana i reira. Ko tērā taku mahi. Ā, tīmata mai i konā, nā, ka hoki mai au te titiro anō ētehi o ngā take e pā ana ki te wā kāinga, i a ngā tohu o ngā mātua tūpuna. Ka pēnei noa au i muri ake tērā, kai a rātou tonu nā kōrero e taea e tātou nā mea katoa. Nā pēnei a Parihaka, me hoki anō kia tohu me Te Whiti. Kōti katoa a tātou kerēme. Nāianei titiro me pēhea e awhina mai e te, e te kāwana tātou.